Хамӑр студие Олег Михайлович Цыпленкова чӑваш ҫамрӑкӗсен Сувар пӗрлешӗвӗн хисеплӗ элтеперне чӗнтӗмӗр. Ман шутпа, нумай телекуравҫӑшӑн элтепер сӑмах чӑвашла пулин те ӑнланмаллах мар пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та атьӑр-ха ҫакӑнтан пуҫлар хамӑр калаҫӑва. Ну, элтепер ӗнтӗ вӑл аталаннӑ сӑмах пулнӑ. Ибн Фадлан хӑйӗн кӗнекинче ҫырать, ӑна Алмуш элтепер кӗтсе илнӗ. Урӑхла каласан вӑл ертсе пыракан ертӳҫӗ. Ертӳҫӗ. Аха. Ҫул ҫӳрев е чун ҫӳрев пирки тата кам хутшӑнать унта укҫа-тенкӗ енчен кам пулӑшать? Кӑҫал ӗнтӗ ҫирӗммӗш хут Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сувар пӗрлешӗвӗ хамӑрӑн наци интеллигенципе, студентсемпе тата вӗренекенсемпе пӗрле ӗлӗкхи авалхи Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ тӑрӑх тата чӑваш халӑхӗпе ҫыхӑннӑ вырӑнсем тӑрӑх чун ҫӳреве каять. Эпир ӗнтӗ нумай шырарӑмӑр ҫав сӑмаха. Вырӑсла ӗнтӗ вӑл паломник тесен вырӑнлӑрах пулать. Пуҫ ҫапма та тесе шутланатчӗ. Вот хӑй вӑхӑтӗнче Светлана Асамат каларӗ, чун ҫӳрев терӗ. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесен пирӗн чунсем ҫанта яланах вӗҫсе ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн ҫавӑн пек юрӑра ҫавӑн пек сӑмахсем пур. Тӑван халӑха савас пулать, савас пулать кӑна, анчах мар. Савас пулать, ырӑ ӗҫ тӑвас пулать, унсӑрӑн чунна ҫухатӑн. Вот эпир те ӗнтӗ ҫак чун ҫӳреве ырӑ шухӑшпа ырӑ ӗҫ тума каятпӑр. Мӗнпур ӗнтӗ ҫичӗ куна. Кӑҫал эпир утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче республика тӳремӗнче Ленин палӑкӗ патӗнче пуҫтарӑнатпӑр. Маршрут ҫапла пулать ӗнтӗ пирӗн. Пӗрремӗш кун эпир Ҫеҫпӗл Мишши палӑкӗ патӗнче чарӑнатпӑр. Шӑхасанта мӗншӗн тесен кӑҫал ӗнтӗ вӑл пинрен чун ҫӳрев Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 110 ҫул тултарнине халалланӑ пулать. Ҫеҫпӗл Мишши палӑкӗ патне чечек хунӑ хыҫҫӑн вара эпир Сиккассинче Анатолий Миттов вилтӑпри ҫине кӗрсе тухатпӑр. Ун хыҫҫӑн вара пирӗн Тикеш хулашӗ пулать. Патӑрьел районӗнче вырнаҫнӑ вӑл. Кайран Митта Ваҫлей вилтӑпри, Геннадий Айхи вилтӑпри. Кайран вара Теччӗне каятпӑр. Теччӗре педагогика училищинче Ҫеҫпӗл музейӗнче пулатпӑр. Ун хыҫҫӑн Ешӗл Ошшел текен хулара. Каҫпа вара Кӑнна Кушкине ҫитсе Кӑнна Кушки ялӗ умӗнче концерт паратпӑр, ҫавӑнтах ҫӗр каҫатпӑр. Иккӗмӗш кун, улттӑмӗшӗнче вӑл, эпир Чӗмпӗрте пулатпӑр кӑнтӑрла. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара ҫул ҫӳре пирӗн тухать Самар облаҫӗнче вырнаҫнӑ Ухинкел чӑваш ялӗнче. Унта эпир ӗнтӗ масар ҫинче пулатпӑр. Ҫак ялта ӗнтӗ тӗне кӗмен чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене чӑвашсем теҫҫӗ, а пирӗн пек ӗнтӗ тӗне кӗнӗ, православи тӗне тытса пыракансене тата ыттисене кӗрешӗн тесе калаҫҫӗ. Вот тӗлӗнмелле япала. Эпир хамӑра чӑваш чӑваш тесе пурӑнатпӑр, унта кӗсен пӗр чӑваш та мар иккен. Вӗсем хӑйсене чӑваш теҫҫӗ, эсир кӗрешӗсем теҫҫӗ. Вот ҫав ялта вара пирӗн чӳк пулать, каҫпа концерт. Вара эпир каҫпа пӗрле пынӑ ҫынсене, студентсене кашни чӑваш килне ҫӗр каҫпа вырнаҫтарасшӑн. Вара вӗсем ахаль ҫывӑрма мар, кашни вырнаҫнӑ тӗлте кил хуҫинчен, ваттисенчен, ҫак ял пирки, чӑваш ячӗсем пирки, мӗнле утюг тӑваҫ, мӗнле уйтюк тӑваҫ, мӗнле йӑла-йӗрке пурте ҫырса илмелле. Карӑм вара эпир ӑна хамӑрӑн наука тӗпчев институтне паратпӑр ҫав хутсене. Тепӗр кунне вара, виҫҫӗмӗш кунне, вӑл ҫиччӗмӗшӗнче пулать, эпир вара Слакпуҫе ҫитмелле. Унта Яков Ухсайпа Константин Васильевич вилтӑпри ҫинче пулатпӑр. Вӗсен музейне кӗрсе тухатпӑр. Каҫпа вара Силпи ялне ҫитсе пирӗн питӗ пысӑк ӗҫсем тумалла. Сӑмах май каласан, эпир Силпи ялӗ умӗнче чӑвашсем питӗ парӑмлӑ. Пирӗн яла питӗ пысӑк. Енчен те хӑй вӑхӑтӗнче ҫав ял Константин Иванова ҫавӑн пек хитре, тӗлӗнмелле ачаш, тӗлӗнмелле тарӑн туйӑмлӑ поэма ҫырма хавхалантарман пулсан, мӗнле халӑх пулаттӑмӑр-ши эпир, вӑл паллӑ мар. Силпи, Нарспи, Сетнер пире хальхи халӑх пек турӗҫ. Вӑл вырӑнта халь, тӗрӗссипе каласан, тумалли ӗҫсем нумай. Вот эп хама пӗрле илсе пытӑм сӑнӳкерчӗк. Ку ӗнтӗ пӗлтӗрхи чун ҫӳрев. Кунта куратӑр, пирӗн Сӑвар пӗрлешӗн ялавӗ варринче вырнаҫнӑ. Эпир Яков Ухсай вилтӑпри патӗнче. Ҫак ӗнтӗ ялава куратӑр эсир, вӑл сакӑр кӗтеслӗ хӗвел варринче чӑваш эрешӗпе тунӑ чечек. Ҫав чечеке эпир Ҫеҫпӗл чечекӗ тесе калатпӑр. Мӗншӗн тесен хамӑрӑн идеологсенчен пӗрне эпир Ҫеҫпӗл Мишшине куратпӑр. Ҫавӑнпа та ялан яланах калатпӑр ку Ҫеҫпӗл чечекӗ тесе. Ку Слакпуҫӗнче, кӑна пӗлтӗр ӳкернӗ, ку Ҫӑлкуҫ патӗнче. Акӑ, кӑна тен нумайӑшӗ курман пуль ҫак вырӑна, пурте параймаҫҫӗ. Ку юлташсем Силпи, Силпи ялӗ. Куратра вӗлтӗренсем ҫӑра ӳснӗ вырӑнта, унта ӗнтӗ ҫуртӑн тӑпса кайӗ. Урӑх нимте сыхланса юлман. Ҫавӑнпа та эпир кӑҫал ҫав вырӑна ҫитсе юпа лартасшӑн, Силпи тесе ҫырса хурса. А кунта куратӑр акӑ тепӗр сӑнӳкерчӗк. Ку Силпи юхан шывӗнче Нарспи тата ытти хӗрсем шыв ӑсма аннӑ ҫӑлкуҫ. Вот ҫакӑн пек кӑна тӑрса юлнӑ вӑл. Эпир ӑна аран-аран шыраса тупрӑмӑр, ҫавӑнпа та ҫак тӗле эпир халь пура лартса хӑварасшӑн. Ӗнтӗ ҫак ҫӑлкуҫ вӑл ӗмӗрӗпех тапса тӑтӑр тесе. Тапса тӑтӑр. Вот. Пӗлтӗр эпир тата Хушӑлкана кайнӑччӗ. Вот кунта Хушӑлкана кӑтартасшӑн. Тӗлӗнмелле хитре вырӑнта вырнаҫнӑ вӑл. Йӗри-тавра сӑртсем, тусем. Ну, пулса курнӑ ҫынсем калаҫҫӗ Швейцари пекех теҫҫӗ. Пулса курман та калаймастӑп, анчах та питӗ хитре. Пирӗнпе пӗрле яланах Шуҫӑм коллектив. Вот вӗсем кунта концерчӗ. Вӗсем питӗ маттур, кашни ҫула хутшӑнаҫҫӗ, кӑҫал та вӗсем 17-не яхӑн пӗрле пыраҫҫӗ. Тепӗр сӑн ӳкерчӗк ку Пӳлерте ӗлӗкхи авалхи Валем хуҫа патӗнче киремет. Кунта куратӑр юпа. Ҫак юпана эпир лартса тӑхӑнтартӑм ҫулта. Ӑна ӗнтӗ пӗтӗм халӑх йышӑнчӗҫ тутарсем те, вырӑссем те, чӑвашсем те куратӑр, мӗнле пурте аршӑллисем, тутӑрсем кунта пырса ҫакаҫҫӗ. Кӗскен каласан, кам пырас тет ҫак чун-ҫӳреве, эпир пурне те чӗнетпӗр. Ман шутпа, кашни чӑваш унта пулса курмалла. Эпир пӗчӗккӗ чухне хӑрах куҫпа та пулин пӑхасчӗ тесе ӗмӗтленнӗ ҫав Силпине. Ҫӑтмах пекех туйӑнать тесе ҫырнӑ Иванов. Чӑнах та унта курсан ҫӑтмах пекех туйӑнса каять. Тӗлӗнме. А ҫак чун ҫӳревне йӗркелеме сире кам пулӑшса пырать? Чун ҫӳревне йӗркелеме мана ӗлӗкхи авалхи асаттесем, пӑлхарсем, сӑварсем, пирӗн сӑвӑсем, пирӗн халапсем пулӑшаҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне ӗнтӗ, паллах, ҫакӑн пек пысӑк ӗҫе пӗччен тӑваймастӑн. Тӗрлӗ ҫулсенче пире патшалӑх канашӗн пуҫлӑхӗ Михайловский те пулӑшнӑ. Александр Капитонов хамӑрӑн ӗнтӗ усламҫӑ пулӑшнӑ. Яланах, кашни ҫулах пире Эткер ҫамрӑксен туризм ҫурчӗ пире пулӑшать. Кӑҫалхи ӗнтӗ чун-чӗрепе пире культура министерстви ӗнтӗ эпир икӗ автобус ыйтрӑмӑр, вӗсем пӗр автобус паратпӑр тесе шантарчӗҫ. Пурпӗрех, калӑпӑр, эпир каякансем ӗнтӗ хамӑр укҫа-тенкӗ пуҫтаратпӑр. Ҫавӑнпа та пулӑшас текенсем пулсан, чӑваш усламҫисем хӑйсем пыраймаҫҫӗ, анчах та укҫа-тенкӗпе пулӑшас тесен эпир хирӗҫ мар. А кӑҫал тата ман аса илес килет ҫак ӗнтӗ юпине тума тата пурине тума. Пӑлапуҫ Нурӑсри икӗ чаплӑ чӑваш, вӗсем ман хӑтасем пулаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем, Носков Николай Аркадьевичпа Урмаков Михаил Константинович пулӑшрӗҫ мана. Тата кӗскен, сирӗн шутпа Чӑваш Енре Ҫеҫпӗл юбилейне мӗнле паллӑ туса ирттермелле пек туйӑнать? Мана туйӑнать, питӗ лайӑх тумаланӑ. Ҫавӑн пек туйӑнать. Анчах та ӗнтӗ ман шутпа ятарлӑ ҫынсем пур, вӗсем шутлаҫҫӗ пулӗ хӑйӗн пирки. Эпӗ хам мӗн сӗннӗ пулӑттӑм. Ман шутпа Ҫеҫпӗл уявне пӗр кунта кӑна темле концерт пек-и, лару-тӑру пек-и кӑна ирттерсе ямалла мар. Тен, пирӗн тепӗр ҫула Ҫеҫпӗл ҫулӗ памалла. А ҫак уява ман шутпа пӗтӗм чӑваш ялӗнче, хамӑр республикӑра кӑна мар, Самар, Пушкӑрт, Тутарстан, Пенза, Саратов тата ытти ялсене ҫитсе, кашни чӑваш ялне ҫитсе Ҫеҫпӗл пирки каласа хамӑрӑн унта пурӑнакан халӑх пӗлччӗр, курччӑр ӑна ҫапла тумалла. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Мӗнех, тавах сире пирӗн пата килнӗшӗн. Эпир вара хисеплӗ телекуравҫӑсем хамӑрӑн кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер йывӑр.